alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Tengiring beriuk-riuk syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriuk-riuk berselawat salam ojok Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala takdiran pelungguh tetiang bedait kance bulan haji, nggih. Bulan saq terakhir atau bulan saq ke-12 atau bulan saq penutup leq hitungan bulan Islam adalah bulan haji niki. Nah, sesampun bulan haji niki, ye bulan Muharram, nggih, tahun baru Hijrah. Nah, kemudian saq sanget siq teajurang leq dalem bulan haji niki adalah gaweq sopoq ibadah saq teparan aran ibadah korban. Nah, buq jelo saq rubin jelo penutup gaweq ibadah korban nike, nggih, jelo Ahad nike ye penutup te. Saq laksana perintah Allah saq teparan aran ibadah korban nike. Bagi pelungguh tetiang saq ndeq teman tekican rezeki saq lebih isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, isiq tiaq beli bembeq, isiq tiaq beli sampi saq yaq tekadu bekorban, paling kurang yaq tentan, paling kurang yaq tecare, yaq tengiring korbanan sipat-sipat binatang saq araq leq diri pelungguh tetiang niki masing-masing, nggih. Binatang kan taun nyerioqan, laguq ndeq ninget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ican tao nyerioqan atau saq ican tao gegitaq. Nah, tekorbanan saq lupaq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala nike. Sengaq leq diri pelungguh tetiang niki ie araq sipat binatang. Kadang leq beruq tengase selebuq serioq, te kan? Nah, laguq lupaq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ican tao nyerioqan. Nah, yelah yaq tekorbanan, lupaq tenike, adeq saq inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ican tao nyerioqan. Maraq nike masih binatang maraq entan sampi, onte, bembeq, taun masih dedengah. Laguq ndeq kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ican tao dedengah. Maraq nike masih pelungguh tetiang, leq beruq tengase sampe tiaq tindoq malik, tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala tao dedengah. Nah, buq ade naraq bede tekance binatang. Tekorbanan ate, angen, pikiran, perasaan saq lupaq, saq lali, saq ndeq inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ican pelungguh tetiang niki tao dedengah. Maraq nike masih binatang taun lampaq, pelungguh tetiang taun telampaq. Binatang taun berembuk, pelungguh tetiang taun teberembuk. Nah, laguq lamun tiaq lupaq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ican pelungguh tetiang tao lampaq, saq ican pelungguh tetiang tao berembuk, berarti ndeq naraq bede tejarin kance binatang, nggih. Ye buq bemanik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ulaika kal an'am, bal hum adall." Nah, pelungguh tetiang lamun telupaq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ican pelungguh tetiang tao berangen, saq ican pelungguh tetiang tao mikir, saq ican pelungguh tetiang tao dedengah, saq ican pelungguh detiang tao nyerioqan, tao lampaq, tao dedemak, bedemakang, ie pade temaraq binatang. Ie manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Bal hum adallun," bahkan ie lebih hine, lebih sesat langan binatang. Napi sebab? Lamun bangken binatang, lamun tegorok secare Islam, ie baun tekandoq. Lamun bangken manusie, sai yaq gemes kandoq maraq nike. Nah, jari ielah tujuan kumpul maraq entan saq niki, nggih, yaq tekorbanan sifat-sifat binatang saq araq eleq diri pelungguh detiang niki. Saq lali lupaq tojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq pelungguh detiang kan lueq saq anyam bembeq, kemudian saq piran-piran lueq saq anyam sempi, silaq ruen binatang bembeq sempi nike, lamun mimpang aseng kaken doang impang nike ndeq nuaq bace bismillah. Demen waq selese mangan ndeq nuaq bace alhamdulillah. Nah, ie saq yaq tekorbanan nike, pelungguh detiang manusie aran, sendeq teman pengeluran, tebace juluq, "Bismillahirrahmanirrahim." Demen tuaq selese, tebace, "Alhamdulillahirabbil alamin." Nah, ie care bagi pelungguh detiang, sendeq teman tekican kemampuan, yaq bekorban isiq bembeq maupun isiq sempi. Niki wah juluq yaq tengiring bereok-reok korbanan sifat-sifat binatang saq araq eleq diri pelungguh detiang niki. Sengaq ie lueq laloq saq tekican tenikmat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ie pun tesebut eleq dalem Al-Qur'anul Karim, "Inna a'tainakal kautsar." Tetu-tetu wah kebem nikmat saq sanget isiq lueq. Sehingge nikmat-nikmat nike, napi bile pelungguh detiang yaq etong, ndeq bau isiq yaq etong. "Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha." Sekire tiang etong ruen perbeng-perbeng Allah Subhanahu wa Ta'ala saq tebeng secare gratis nike, la tuhsuha, ndeq bau isiq tiang etong. Ie makne, "Inna a'tainakal kautsar." Ie lueq laloq tebeng isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ielah bun perlu pelungguh detiang niki yaq senantiase yaq syukurin. Eleq antare nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sanget isiq beleq nike adalah telage Kal Kautsar saq eleq syurge dait saq eleq padang mahsyar. Due kelueq telage Kal Kautsar nike, nggih. Sekeq taoq eleq syurge, sekeq eleq lembah mahsyar. Nah, ie toq pelungguh detiang saq bekangen ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ie toq tiang nginem juluq sendeq teman tehisab eraq to padang mahsyar, sendeq teman tetimbang amal-amalan teneke. Nah, laguq 70.000 malaekat yaq jari jagaq telage Kal Kausar nike. Masing-masing malaekat nike ie jauq tongkat, jauq tunjang langan api nerake. Ie sine yaq rebek sai pun juaq saq dateng lamun ndeq mencintai, lamun ndeq bekangen ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eleq mangkin. Nah, alhamdulillah, pelungguh detiang saq setiap malam Selase seleq deriki, senantiase pelungguh detiang setelah amalan istighfar, terus amalan zikir la ilaha illallah, kemudian pelungguh detiang amalan sholawat Nabi. Nah, nikilah bentuk, niki bukti bahwa pelungguh detiang bekangen ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingge ndeq tapaq yaq tehalangi isiq para malaekat saq jari jagaq telage Kal Kausar nike, eleq saat pelungguh detiang saq yaq hampiri, eleq saat pelungguh detiang saq yaq kayun atau saq yaq mele inem aiq telage Kal Kausar nike. Ie lueq macem, nggih. Saq ie ndeq mauq tebeng inem lemaq telage Kausar nike. Eleq antare semame saq zolim to senine. Artin ie lupaq diriq jari semame. Ndeq nuaq sampean tanggung jawab, ndeq nuaq sampean napi saq kewajiban-kewajiban saq jari semame eleq senine. Maraq nike masih senine saq zolim eleq semame, ndeq mauq masih ie rapet eleq telage Kausar nike. Kemudian anak saq durhake, saq bangge, girang ngelawan eleq inaq amaq, ndeq mauq masih ie rapet, ie nginem eleq telage Kausar nike. Nah, bu eraq eleq jelo akhirat nike, taoq jelo niki araq setumbak nggih eleq atas okoq te. Buq muen ie andang bawaq, mangkin bejage taoq ento atas bebungkak ngandang bawaq, kepanas naduh idiq nggih. Buq dunie niki eraq ie ente salen isiq perak, isiq besi, engkah ie kedu tanaq maraq niki. Buq taker be kepanas, sehingge ie lengkak idap bacot eraq eleq padang mahsyar nike. Laguq saipun juaq saq mauq inem aiq Zam-Zam nike, aiq telage Kausar nike, timaq saq selekeq, ie telang bedaken selame-lame. Nah, ie lah buat temele teliti tentang idup eleq dunie niki, nggih. Sengaq tesebut engkah eleq dalem kitab Al-Barzanji nike, "Man ra'a wajhaka yas'ad ya karim, hauduka sofil mubarrad wirduna yauman nusyur." "Man ra'a wajhaka," saipun juaq saq bekangen ojok pelungguh dekaji, ya Rasulullah, wahai Nabi Muhammad, buq serminan, buq serioqan wajah pelungguh dekaji, yas'ad, pasti ie seneng, pasti ie cemoh, pasti ie gembire. Ya karimal walidain, wahai saq paling mulie, wahai saq paling suci dengan toaqan. Hauduka, telage pelungguh dekaji, maksud telage Kausar. Sofil mubarrad, suci, bersih, mubarrad, dingin, sejuk. Wirduna yauman nusyuri, ie dekaji ie dateng lemaq eleq jelo kiamat, eleq padang mahsyar maraq nike. Nah, oleh karena nike, silaq tiang iring pelungguh de sami tesenantiase, nggih, bekangen ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemudian tebuktiang rase kangen te nike dengan care tegaweq napi saq tecontohan isiq beliau, napi saq tesuruq tegaweq isiq beliau, terutame maraq entan saq niki, nggih. Sengaq lanjutan ayat saq baruq nike, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar." Nah, karena sanget isiq beleq nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, buq tecontohan isiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, care pelungguh de tiang yaq bersyukur nike, "Fasalli," maka solatlah. Nah, ie care pelungguh de tiang yaq syukur saq paling sempurne tipaq nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sanget isiq beleq nike adalah solat. Nah, sehingge eleq dalem solat nike, rukun saq 13 nike, ie tebagi jari telu, nggih. Araq rukun saq tegaweq isiq lisan doang tekene rukun kauliyah. Araq rukun saq tegaweq siq anggote awak, ie tekene rukun fi'liyah. Araq rukun saq tegaweq isiq ate doang, ie tekene qalbiyah. Nah, besopoqlah rukun saq telu nike eleq saat pelungguh de tiang saq takbiratul ihram nike. Telu rukun jari sekeq derike, berdiri betul, kemudian takbiratul ihram, ucapan pelungguh de tiang saq kene Allahu Akbar nike, kemudian niat pelungguh de tiang niki harus berjalan beriringan nike, rukun saq telu nike, ie taoq besopoq jari sopoq. Eleq saat takbiratul ihram nike. Nah, sengaq paling sempurne care pelungguh de tiang yaq bersyukur araq telu care. Nah, pertame, ate niki harus nenaoq, harus yakin bahwa selapuq nikmat nike ie dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian lisan pelungguh tetiang niki puji Allah Subhanahu wa Ta'ala saq langan dateng nikmat nike, ucapan kalimah Alhamdulillahirabbil alamin, kemudian anggote awak pelungguh tetiang niki kedu nikmat niki sesuai maraq kehendak kemeleqn saq ican pelungguh tetiang nike nikmat, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu yaq kedun gaweq pesuruq-pesuruq Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan yaq kedun jaoqan pembalaq-pembalaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, busaq telu baruq nike ie kumpul leq dalem sembahyang saq baruq nike leq saat takbiratul ihram nike. Nah, ie pun paling sempurne care pelungguh tetiang yaq syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah melalui perintah solat saq lime waktu dalem sejelo sekelem. Wanhar eleq samping nike, pelungguh tetiang tesuruq masih siq Allah Subhanahu wa Ta'ala bekorban. Laksana ibadah korban bagi saq mampu. Nah, laguq bagi pelungguh tetiang saq ndeqman tekican kemampuan, paling kurang yaq kentan, paling kurang yaq care maraq pembahasan saq baruq nike, ya. Tekorbanan sifat-sifat binatang saq araq leq diri pelungguh tetiang niki, sengaq selapuq binatang ndeq kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, busilaq tengiring beriuk-riuk ngaji adeq saq kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq saq tao inget Allah Subhanahu wa Ta'ala sambil tetalet jagung, sambil terabuq jagung, sambil tetamaq aiq, sambil lalo bedagang, sambil tebegawean, sambil tenyapu, napi pun bentuk pegawean, lamun tuaq kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, ie molah ate niki yaq inget ojok Allah, ie molah ate niki yaq berzikir, yaq sebut Allah, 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 maraq nike. Nah, yaq korbanan saq ndeq tekenal Allah nike, adeq tejari kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi sekedar niki tazkirah leq malem saq mangkin niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.